Bonsoir et bienvenue dans On a tout essayé. Avec ce soir Claude Sarraute, Pierre Bénichou, Raphaël Mesrahi, Perry Cochin, Jean-Luc Lemoyne et Maureen Dor. Vous voulez que je vous dise pourquoi je ris? Parce que pendant le générique, il y a quelqu'un du public qui se lève et qui s'en va. À peine l'émission commencée, je n'ai rien dit encore. On dirait moi. Eh ben déjà, ça lui a pas plu au monsieur. Je sais pas, il y en a un de vous six Ça doit être moi, alors. Ouais, qui lui a, il s'est dit ah non, si à lui, je m'en vais. Ou elle. Je ne dirais pas qui, mais elle est en rose. C'est vrai que Perry et Claude, soit Claude s'habille un peu plus jeune qu'avant, soit Perry s'habille un peu plus âgé qu'avant. Moi, je pense que c'est moi qui m'habille plus âgée qu'avant. Oui, il y a des gens qui ne me supportent pas. T'as vu comme on est bien élevé? Oui. Non, mais c'est vrai, je reçois des lettres. Dès que je vous vois à la télé, pauvre vieille, avec vos yeux glauques, qu'est-ce que vous faites là? Allez dans une maison de retraite. Ben vous voyez, Pierre, ça y est, elle reçoit votre courrier. Hein. Il y a longtemps que vous n'avez pas réuni Maureen Dor et Pierre Bénichou. Oui, c'est vrai. C'est peut-être la plus jolie du PAF. Hein. Vous croyez? Ah oui. Ah oui, moi, pour moi aussi. Ah, elle est Ah, pour belle, moi, ouais. je la trouve Elle absolument est ravissante. ravissante. Pour mon voisin Merci. aussi, il t'adore. Marrant, c'est... Et allez-y, continuez, ça fait plaisir. Ah non, elle est ravissante, c'est vrai. Il y a aussi Loana, quand même. C'est vrai. Aujourd'hui, il n'y a pas de photo du jour. Je vais vous faire jouer parce que vous savez que Pascal Obispo clame partout qu'il est fan de qui d'ailleurs, vous savez? De Paul Naref. De Michel Polnareff. Il y a eu une petite polémique aussi entre lui et Patrick Sébastien à propos d'une émission où chacun se déguisait en personnalité dont il était fan. Et j'ai imaginé ce que ça pouvait donner si vous, on vous demandait de vous transformer en la personnalité dont vous êtes fan. Vous voyez ce que je veux dire? Par exemple, prenez Jean-Luc Lemoyne. Regardez ce que ça donne. Fan de Zidane. Zidane. Zinedine Zidane. Voilà. Là, c'est plutôt... J'aurais pas de méchant, mais vu le niveau des yeux, c'est fan de Quasimodo. Hein, Oui, c'est vraiment c'est Zidane qui a pris une porte, qui a pris le poteau. Claude Sarraute. Alors, Du Dalai Lama. fan du Bonze, son beau-fils, et du Dalai Lama réunis. Bravo. Bravo. Qu'est-ce que vous faites, Claude, de vous voir comme ça? Je suis très touchée. Hein? C'est pas J'adore mal. mon beau-fils. Le Dalai Lama, j'admire de loin. Mais enfin, pas plus. Hein. C'est pas ce qu'on Mais... dit. Non mais attends, tu sais que pour une femme être présentée au Dalai Lama, moi ça m'a pris 6 mois. C'est pas vrai. Oui, c'était t'es une timide, émission alors. de... T'es Non, timide. j'assistais avec mon mari, le père du moine, Mathieu Ricard, à une émission. J'ai du mal à Il servait de suivre. traducteur. Il servait de traducteur dans une émission au Dalai Lama. Et c'est tout juste, enfin c'était difficile de le faire me présenter. Parce que t'es une femme. Parce que je suis... Oh là là, mais alors je suis super déçue, je crois. Ah que oui? c'est- Moi aussi, Ah bah oui, je pensais. Et alors, Une religion ouverte. Non mais je savais pas que les oui, femmes. c'est vrai. Très, très, très comment elle a sexiste, fait comme la plupart des Ah religions. oui, mais Séverine Ferrer, c'est une c'est pas une star. femme. Oh, elle est gentille, la petite Séverine. Quoi? Non, elle est sympa, la petite Séverine. Soyez une de vous taire, vous. Qu'est-ce que j'ai fait encore? Bah tenez, reçoit voilà. demain. Raphaël Mesrahi, fan de... Qu'est-ce que c'est que ça? Èvre Giri. Bernadette Chirac. Je sais pas, c'est qui? Bernadette Vraiment. Chirac. Non, Bernadette Chirac, enfin. Ça, c'est à Cannes, on dirait que c'est à Cannes. Fan Flavie de... Maya Flamand. l'abeille. C'est la coiffure de Catherine Barma. Mais non, Ouais, je suis fan de contente. Catherine Barma. Non, c'est Maya l'abeille. mais non, vous connaissez toutes ces chansons par cœur. Annie Cordy. Fan d'Annie Cordy, voilà. C'est vrai, bah ouais. Moi, ça fait plaisir. Perry Cochin, maintenant. Perry, fan de... Stark. Stark, gagné. Bravo, Maureen Dor. C'est quoi, d'ailleurs? C'est un vase, c'est une lampe. C'est un vase ou c'est une lampe? Vous savez qu'elle aime Stark. C'est parce que Oui, t'es une j'aime lumière. Oh, merci. Pierre Bénichou, fan de... Ouais. Humphrey Bogart. Humphrey Bogart, pas du tout. Jean Gabin. Jean Gabin, non plus. Lino. Non plus. Fernandel. Non. Oh, Pierre. Laurie. Non, Laurie. Et pas Pierre. C'est dans un rôle, c'est pour ça qu'on ne le reconnaît pas. C'est pour Francis ça... Blanche. Pas Francis Blanche, enfin. connais pas. Pierre, vous l'imitez très bien. Jouvet. Vous avez dit quoi, Pierre? Jouvet. Non. Yves Montand. Yves Montand, bravo Maureen Dor. Maureen Dor. Quelle horreur. Mais vous en avez
mis qu'une de photos de moi ou quoi? C'est toujours cette photo-là. C'est qui d'abord? Ça, c'est toi, là. Ça, c'est toi, c'est Ah flagrant. non. Mais Ah, si, c'est avec toi. qui? Je suis fan de qui là? Ah, Les cherchez. lunettes. Gérard Miller, Il a une moustache, là. Bon, vous êtes quoi, Maureen? belge. Belge. Alors, Alors, c'est notre roi Albert. Van der Le roi. Vold. comment vous dites? Celui Poulvord. qui jouait dans Podium, là, Poulvord, voilà. c'est Comment ça. vous dites? Van Valvould. Vous le tenez, Claude, vous le Eh oui, tenez. Benoît Poulvord. Poulvord. C'est pas voilà. lui. Mais non, c'est pas lui. C'est Gueluc. Gueluc, moi je suis fan de Gueluc. Mais non, vous êtes fan du roi, évidemment. Le C'est prince, Albert II de Belgique. Le roi Albert, oui, c'est ça. Stevie, qui n'est pas là, fan de Mylène Farmer. Pas mal, ça. C'est horrible. C'est horrible. On dirait Michael Jackson, c'est horrible. Valérie Mérès, fan de Francis Cabrel. Et alors, attendez, on montre pas la photomontage. Philippe Gueluc, il est fan de qui? De Félix le chat. De Michel Drucker. Non, oui, aussi, c'est vrai. Mais de son chat, il est fan de son du chat, chat. surtout. Regardez ce que ça donne. Qu'est-ce que j'aurais répondu, moi? Oui, vous. Alors, et question. vous, alors? Non, ça me gêne, arrêtez. J'osais pas le dire. Allez. Qu'est-ce qu'il y a, Laurence? Dites-moi. Non, attendez, elle va rester à l'antenne. Elle n'a pas eu le temps de partir. Qu'est-ce qu'elle voulait me dire, Laurence? Qu'est-ce qu'elle voulait me dire? Qu'est-ce que tu voulais me dire? Si, il faut me dire. Allez, on ne rougit pas devant la télé. Son clip était tourné dans plein d'endroits. Le clip a été tourné dans plein... Je vais le dire, Laurence. Voilà. À Paris, à Bangkok, à Nairobi, à New York et au Canada. Eh ben, je vais le dire. Merci, Laurence. Le clip de qui? Le clip de notre invité, puisque le 30 mars est sorti le nouvel album de Nutty. Oui, ça se prononce Nutty et pas Nutea, sinon ça fait pâte à tartiner. Cet album, c'est du reggae français. Et oui, il y en a du bon. Nutty est l'un des meilleurs représentants français de cette musique, et particulièrement depuis l'énorme succès de son précédent album, Un signe du temps. Il vient aussi de sortir un single intitulé Partout où j'irai. Nous allons tester ensemble Nutty. Je vous en prie, installez-vous ici. C'est bien, un garçon poli en tout cas. Alors, Nutty, c'est vrai que c'est grâce au précédent album qu'on a commencé, en tout cas moi, à vous connaître. Pourtant, il y en avait eu déjà d'autres avant des albums. Ouais. Mais alors, comment ça se fait qu'on les connaissait pas? Pourquoi ça n'avait pas aussi bien marché? Comment vous expliquez que d'un seul coup, c'était, je crois, le troisième album, le troisième album fonctionne alors qu'il y en a deux avant qui passent quasi inaperçus? Les deux premiers albums, je les ai faits en tant que fan de reggae, donc c'était plus pour me faire plaisir, pour faire la musique que j'aimais et pour faire une musique qui correspondait au milieu dans lequel j'évoluais, à savoir les sound systems. Alors il faut que vous m'expliquiez justement les sound systems. Ça, j'ai lu ça de partout dans la doc qui vous concerne. Qu'est-ce que c'est exactement qu'un sound system? Un sound system, ça comprend une sono avec ce qu'on appelle un sélecteur, l'équivalent d'un DJ dans les discothèques, et d'un animateur qu'on appelle DJ. Donc, et voilà, on passe que du reggae dancehall, du reggae roots, du reggae lovers. Est-ce que c'est pendant les sound systems que vous toastez et que vous Exactement. singez? Non, parce que je voulais vous savoir ce que ça voulait dire, toaster. Toaster, c'est prendre le micro, prendre un instrumental et s'exprimer dessus comme le font un peu les rappeurs. Et singé? Singé, c'est entre le toast et le chant. Moi, c'est là où je vois que je suis plus du tout jeune. Vous êtes largué. Oui, complètement. Et au départ, Non. vous faisiez ça avec tonton David. Ouais, exactement. Ça, j'ignorais ça, Vous j'ai lu appeliez ça. pas Daddy Nutty au début? Ouais, c'était Daddy Nutty, mais c'est toujours Daddy Nutty. En fait, Nutty, je l'ai choisi pour un signe du temps, parce que c'est un album un peu plus intimiste. Alors après l'album précédent, Un signe du temps, qui a très bien marché, voici le nouvel album de Nutty et le premier single, Partout où j'irai, extrait du clip. Pays servant de beaux discours pour larguer leur bombe à outrance. Je prie le ciel pour que vive l'espoir de voir un jour mon peuple se lever pour le droit de vivre libre. Je sais que partout où j'irai, faudra payer le prix. Ici ou ailleurs, tout ce que je sais, c'est qu'on est en droit de choisir. Je parie que seul, c'est où je vais. Sûrement loin
je préciserai, parce qu'autrement, je vais me faire engueuler par Laurence, que ce clip a été tourné à Paris, à Bangkok, à Nairobi, à New York et dans les grandes plaines du Canada. Exactement. Voilà. C'est comme pour un de vos albums précédents, vous avez dit, moi je veux bien faire un album avec vous à la maison de disques, mais je veux aller l'enregistrer à la Jamaïque. Exactement. Voilà. Et celui-là aussi, au départ, vous l'avez enregistré à la Jamaïque? Non, on a commencé l'enregistrement à Paris, on a terminé à New York en fait. Parfait. Urban Vaudou, vous l'avez écouté, Perry Cochin, je commence par vous, tiens. Oui, alors je suis un petit peu gênée parce que vous n'avez pas l'air d'entendre et j'ose pas trop y aller. Mais Allez-y, allez-y. Non. Moi, je suis quelqu'un de bien Je suis là. éduqué et de poli. bon, ça me rassure. Non, alors, celle qu'on vient d'écouter, le clip là, j'adore. Absolument, c'est tout ce que j'aime et c'est exactement le genre de musique que je souhaite écouter chez moi et que je peux écouter à tout moment, matin, midi et soir. C'est vache, déjà un quand bon même, hein. point. La première de l'album, j'aime pas du tout. De retour sur les ondes. Elle est très, je sais pas comment vous dites, parce que c'est très technique, hein, tous vos termes dans la documentation, c'est Ouais, ce qu'elle disait tout à elle est l'heure. un peu plus hardcore, on va dire que. Voilà, que celle- Elle est vous l'avez dit, hardcore. elle est hardcore, et donc hip-hop, hop-hip, je sais pas quoi, et donc tout ça... Oh la vieille. Oh c'est horrible. tout C'est ça est la chanson ici maintenant. Quoi Hop, hip. Et Le retour de Laurence Badi dans Kiosque à musique. Oui c'est ça. Non, Hop, mais bon, hip et là enfin- il a smurfé. Oh. Donc c'est un peu technique, donc je ne connais pas les termes techniques, je réagis juste instinctivement et avec qui ce que marche, c'est j'entends. normal. La première, j'aime pas du tout, et celle qu'on vient d'entendre, j'adore. Et l'album ressemble plus à celle qu'on vient d'entendre que C'est vrai, il faut le c'est vrai. signaler. Ouais. Voilà. Non, Donc mais justement, bravo, moi- et je vous ai découvert et je vais suivre votre carrière de très près. Jean-Luc Lemoyne, vous connaissiez Naughty, évidemment. Oui, je connaissais Nutty. C'est dernièrement, j'aime un morceau sur deux. C'est-à-dire Elle te rend dingue, j'avais adoré ça. Et puis, trop peu de temps, je l'avais trop entendu à la radio, j'en pouvais plus, quoi. J'en pouvais plus. Donc, je me demandais ce que ça allait être. Et au contraire de Perry, moi, justement, le premier morceau, je trouve qu'il arrache vraiment. Et ça, un peu violent et tout. Moi, c'est tout ce que j'aime. Et non, c'est un très bon album. Et il y a toutes les couleurs de Naughty. Ça passe par du raga pur, un peu plus violent, des ballades et tout. Raga, c'est quoi Raga? Et il va t'expliquer ça mieux que moi. Mais en tout cas, c'est un bel album, vraiment. Bravo. Bah merci. Alors c'est quoi Raga? Raga, c'est quoi? Raga. C'est un genre de reggae? Raga, ça vient du mot ragamuffin en fait. Et ça veut dire en gros débrouillard, quelqu'un qui arrive à se démerder dans l'adversité. Et on appelle cette musique raga à tort parce que c'est pas vraiment le nom de la musique. La musique, on dirait plutôt dancehall ou rubadub. Raga, c'est plus un terme qui s'applique aux gens qui écoutent cette musique. en fait. Ça fait rire Maureen Dor, tout ça. Pourquoi? Parce que je sors plein de mots qui ont l'air de lui échapper un peu. Donc ça, Pas qu'à elle, à nous tous, à plein- honnêtement. ouais. Et là, quand on nous explique. C'est toi, quelque chose- Maureen Dor? C'est à mon tour. Non, non, mais bon. Pardon, allez-y, oui. Alors, Elle était bien au temps de la télévision muette, elle était formidable. alors, moi, je me suis fait... on me dit, voilà, on va parler de Naughty. Je vois la très belle pochette, grande classe. Et je dis à ma babysitter, je dis, tu connais Naughty, toi qui es jeune? Elle fait, oui. Je dis, bon, écoute, je vais l'écouter et après, je te l'offre. De toute façon, j'aime pas ça. Et là, je me suis fait avoir parce que j'ai adoré votre album et j'étais obligée de le lui offrir. Après, c'est vachement bien. Vous avez une voix de crooner. C'est son métier un peu. Bah non, attends, t'as plein de chanteurs qui sont pas des crooners. Vous êtes un crooner. Ouais, j'essaie d'en prendre conscience. Maintenant que vous me le dites, je vais peut-être. Non, mais c'est vrai. Je veux dire, vous avez une voix Il se fout de ta chaude. gueule, Espèce de oui, crooner. Il se fout de ta gueule. Vous vous foutez de ma gueule? Vilain crooner. Vous vous foutez de ma gueule? Oui, il se fout de ta gueule. C'est pas de ma gueule. Non. Attends, c'est un beau compliment. Ouais, bien sûr, mais Le Dean Martin, j'apprécie. vous êtes le Dean Martin du reggae. Ah ouais. Non, ça le fait. C'est Ça le génial. fait. Pierre Le Bénichou. compliment me touche. Non, mais je laisse parler Maureen. Ça y La est. spécialiste. Non, c'est drôle parce que j'aimais beaucoup Tonton David et que vous ayez commencé ensemble et que je découvre Tonton David il y a 5-6 ans. Et vous aujourd'hui, où j'ai adoré votre disque parce qu'il y a la voix devant, il y a une musique qui vous prend complètement, mais on entend la musique, on entend la voix, on entend les paroles. Même les gens ne comprennent pas bien l'anglais ou le français peuvent traduire quand c'est en anglais. Je trouve ça absolument formidable. Donc, je vous dis une chose, vous le prendrez comme vous voudrez, j'aime bien ça. Voilà. Raphaël Mesrahi. Bah moi au début pareil, je me suis dit Naughty je connais pas, donc moi il y a ma nounou qui était là, je lui dis mais tu connais Naughty? Il me dit ouais j'ai le disque, je suis bon c'est bon. non mais... Urban Voodoo, c'est le titre de l'album. Le premier single, c'est Partout où j'irai. Ben, on va remercier encore Naughty. Merci à vous. Merci. Le hockey sur glace.
Ce n'est pas un sport de macho, le hockey. La preuve, Christine Duchamp, puisqu'elle est la première femme à jouer en première division masculine de hockey sur glace. Oui, elle joue dans une équipe où il n'y a que des hommes, qui d'ailleurs depuis son arrivée attendent certainement avec impatience la douche. Pour l'instant, elle n'a disputé qu'un match avec les garçons qui ne lui ont pas fait de cadeau, elle va nous le raconter. Je vous demande d'accueillir cette femme qui, je l'espère, n'a pas subi les crosses des garçons qui jouent avec elle. Voici Christine Duchamp, première femme à jouer au hockey avec des garçons. Bonsoir, bienvenue. Première femme à jouer avec des garçons au hockey sur glace en France, parce qu'à l'étranger, ça existe déjà. Oui, Oui. ça existe déjà. Mais pas en équipe nationale, j'imagine, uniquement en club. Exactement. Alors vous, votre club, c'est lequel? C'est Cergy, c'est ça? Cergy Pontoise. Mais ça veut dire que toute l'année, vous allez jouer avec les garçons, ou de temps en temps, vous jouez avec les filles, et de temps en temps, vous jouez dans un club de garçons? Alors, c'est toute l'année, je joue avec les filles. Ouais. Et quand l'entraîneur des garçons m'appelle, eh ben, j'y vais et puis voilà. Mais c'est quoi? C'est pour faire un petit coup de promo sur le club, ou c'est parce que vraiment, ils trouvent que vous êtes une bonne joueuse chez les filles et qu'il faut vous faire jouer avec les garçons? Alors, c'est pas un coup de promo sur le club du tout. C'est un petit peu parce qu'il est en manque d'effectifs et un petit peu parce qu'il considère que j'ai le niveau pour faire partie de l'effectif, pour compléter son équipe. Combien de matchs vous avez fait là pour l'instant? Alors, pour l'instant, Un match. Et j'ai une collègue qui a fait un match le Ah, il y a une week-end autre fille dernier, qui a fait ça? le week-end Moi, dernier. j'applaudis dès demain cette mixité. Je trouve ça formidable. Et d'ailleurs, il y a des femmes sûrement qui joueront un jour au football aussi bien que des hommes. Vous jouez déjà aussi bien au hockey, d'abord, parce que vous devez Il y a patiner des femmes aussi. qui jouent déjà au football. Mais imaginez le tollé que ça ferait si un homme allait jouer dans l'équipe féminine. Non mais attends. Pourquoi est-ce que c'est possible dans Exact, un sens bah oui. et pas dans l'autre? Ne rêve pas, Pierre. C'est pas possible, excuse-moi, mais s'il y a justement un sport où c'est impossible de mettre à haut niveau la mixité, c'est justement le hockey sur glace. Pourquoi? Si on la met, elle, face en élite, hein, c'est-à-dire chez les pros, face à une équipe américaine ou russe ou canadienne, c'est comme si on te mettait toi face à Tyson. C'est la même chose. Et alors? C'est-à-dire- Et alors? Non, mais Je m'en excusez-moi, sortirai mademoiselle, très bien. Je ne veux pas vous dire. je suis tout à fait Je vais d'accord. vous dire par Plus là, vite c'est que lui. Elle peut le faire à un niveau, à un certain niveau. Mais non, mais c'est des brutales. Vous pourriez pas jouer dans le premier championnat avec des mecs ou contre des mecs? Aujourd'hui, moi non, peut-être dans l'avenir, une fille, Mais pourquoi pas? j'espère que non. Ils pèsent 110 kilos, Mais les non, mais il faut mecs. expliquer aussi pourquoi, parce que dans le... Et alors, vous pourriez très bien faire le palais. Dans le, Ça oui. dans le hockey, il y a ce qu'on appelle aussi des mises en échec, c'est-à-dire que les joueurs sont plaqués contre la balustrade et c'est des chocs souvent très violents. Justement, je voulais savoir, moi, parce que les hockeyeurs sont quand même très protégés, est-ce qu'il y a des joueurs en face qui ne savent pas que vous êtes une femme et qui ont une bonne surprise quand ils vous plaquent contre la balustrade? Alors, c'est vrai que ça s'est produit dans le match que j'ai joué. J'ai subi des mises en échec aussi également, mais on y est préparé, on s'entraîne et on est équipé. On a des épaulières. Voilà, avec ce harnachement-là, on peut pas savoir si c'est un garçon ou une fille. C'est des épaulières qui descendent jusqu'ici. Et vous êtes obligé d'avoir une grille, non, en tant que fille? Les filles, parce on est que obligé le d'avoir voilette, une ça suffit pas. protection. Non, mais les garçons n'ont pas de grille, tandis que les filles sont obligées d'avoir des grilles. Les filles sont obligées d'avoir une protection faciale intégrale. Mais pourquoi? C'est la Fédération internationale qui estime que, par souci d'esthétisme, pour que les Ça filles... c'est idiot, je trouve. Pourquoi une fille n'aurait pas le droit de se Si, mais faire on va casser pas la lui gueule? démolir le portrait, c'est très Ah, dangereux. il y a un mec, on a le droit de lui démolir le portrait. Ça pareil, c'est moins Pardon, grave. je réclame la parité, pas la périté parce que ça bon, mais je réclame la parité, je vais créer les chiens de garde dès demain. Il n'y a pas de raison que les hockeyeurs se fassent péter la gueule. Franchement, c'est débile. On estime que c'est à eux de choisir. Ils peuvent, s'ils veulent, Ah, ils ont mettre le droit. une... Bien sûr. Alors, vous vous êtes fait plaquer, vous, contre la balustrade, contre le... Je sais pas comment on appelle ça. La balustrade. La balustrade. Ça vous est arrivé, vous? Ouais. Alors, c'est quand même dingue. Ça vous a pas foutu la trouille? Non, non, pas du tout. Bah, c'est quand même ce qui m'inquiétait le plus avant le match. C'est ce qui me préoccupait un petit peu en me disant, on sait comment ça se passe à l'entraînement, on ne sait jamais comment ça va se passer en match. Et c'est vrai que c'était ce qui était le point d'interrogation. Il y a aussi une autre particularité, c'est que quand deux joueurs se chauffent un petit peu, souvent il y a des bastons, des bagarres, et souvent les arbitres laissent partir la bagarre. Vous, qu'est-ce qui se serait passé si vous aviez été prise dans une bagarre? Ils auraient tout arrêté ou... Je pense que très rapidement, mes coéquipiers seraient venus me défendre, déjà, je pense.
Et puis, on montre très souvent ce côté-là du hockey sur glace. C'est pas si fréquent que ça non plus. C'est le côté spectaculaire du jeu, du sport, qu'on voit très souvent dans le hockey américain. Mais c'est pas forcément tous les matchs, tout le monde qui se bat tout le temps. Comment ils ont réagi alors, vos camarades de club, quand leur entraîneur leur a dit « Allez, je mets une fille dans votre équipe ». Eh bien, remarquablement. C'est vrai, ils ont été tous sympas. Ils ont été vraiment super sympas. Ils avaient peur, je pense, un petit peu aussi, peur de la réaction de l'adversaire. Oui. Alors pourquoi vous ne jouez plus alors? Pourquoi il en a mis une autre? Et je suis pas con. Et pourquoi il en a mis une autre depuis? Depuis, j'ai pas rejoué avec eux pour plusieurs raisons. On est parti au championnat du monde juste après tout ça, donc moi, avec les filles. Là, avec les filles et l'équipe de France. Au retour, pour des diverses raisons, il a choisi ma coéquipière. Et on verra, peut-être que ça va se reproduire. Peut-être qu'un jour, il n'y aura plus que des filles dans l'équipe des garçons. Peut-être. Allez savoir. Claude. Comment ça t'est venu? Une jolie petite gamine comme toi. Comment tu es arrivée au hockey sur glace? Tout simplement parce que je suis originaire des Alpes, d'un petit village à côté de Gap. Et puis le hockey sur glace dans les Hautes-Alpes, dans les années 80, c'était le sport numéro 1. On en parlait à l'école, tout le monde, on parlait le lundi, on parlait du match du samedi. Enfin, voilà. Et vos parents ont essayé, au départ, ils n'étaient pas trop d'accord hein, quand même. Ils ont essayé de vous faire peur pour que vous faire passer le hockey, non? Non. C'était bien essayé. Elle est bonne, elle est bonne. Elle se mange sans faim. Dans une émission humoristique, ça serait formidable, ça. Non, parce qu'il faut quand même savoir qu'une de vos tantes, Dari Boudboul, a été la première femme hockey. Oh là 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 là. Jean-Luc, elles sont pas bonnes, tes blagues. C'était une blague de Jean-Luc Lemoyne qui est passée inaperçue tout à l'heure. Je me suis dit, tiens, je vais la retenter. C'était bien comme ça, qui est passé inaperçu. Bon, bah, écoutez, on va vous souhaiter en tout cas de progresser encore au sein de votre équipe de Cergy, en équipe de France féminine évidemment, et signaler qu'il y aura un tournoi à la patinoire de Cergy le week-end de l'Ascension, les 22 et 23 mai. Un tournoi mixte ou... Non, un tournoi féminin, un tournoi international. Voilà, un tournoi avec les garçons d'un côté, les filles de l'autre, et plus si affinité. C'est ça. On vous remercie. Christine Duchamp. Au revoir. À Paris et dans ses environs, il existe une équipe de pompiers qui a pour mission de rechercher les personnes ensevelies sous les décombres, mais aussi, c'est ça qui nous intéresse, de capturer des animaux domestiques ou dangereux en fuite. Cette brigade s'appelle l'équipe cynotechnique et chaque année, ces pompiers effectuent entre 500 et 600 interventions durant lesquelles ils capturent des serpents, des renards, des chevaux, des vautours, des pumas, des singes et même récemment des CRS, c'était devant l'OPA à Paris. On va accueillir dans un instant deux pompiers, un adjudant, un colonel qui font partie de cette brigade en question. Mais avant, Dan Bolander a testé pour nous la capture des animaux sauvages en ville. Regardez cette caméra cachée signée Frédéric Gilbert. Bonjour, ici Dan Bolander, j'ai testé la capture d'animaux sauvages en ville. Oh, non, lâche-moi, sale bête! Bonjour, vous n'avez rien vu du tout, madame. Nous sommes la brigade d'intervention d'animaux dangereux. 2 gorilles se sont échappés d'un zoo. Et nous avons réussi... Il est sorti. Qu'est-ce qu'il y a? Il est là! Il y a les collègues qui le reprennent là-bas. Remets-le dans le camion, remets-le dans le camion! Vous inquiétez pas, c'est bon, on a rattrapé le mâle. Ouais, parce qu'on attend un autre camion, si vous voulez. Ça, c'est pas vraiment équipé pour les gorilles, vous voyez. Vous n'avez pas un local dans lequel on pourra mettre le gorille en attendant? Ah, non, non, non. Non, on peut pas, là. Non, mais pas longtemps, madame. Le temps de chercher... Ah ouais, mais il n'y a pas de place, là. Non, mais on l'attache ici. Et s'il sauve? Bah, il sauvera pas, enfin, en principe. On l'a eu! On l'a eu! Vous n'avez rien vu, madame? Non, sérieusement, j'ai rien vu. Ah, non. Le v'là! Qu'est-ce qu'il y a? Rentrez chez vous! Rentrez chez vous! Rentrez chez vous! Rentrez chez vous! Qu'est-ce qu'il y a? Je l'ai vu, le gorille. Où ça? Un gorille. Oui, là, où ça? ici. Oh, ben le voilà. Il est là! Il est là! Elle est sur la voiture. C'est votre voiture? Ouais. Aidez-nous avec le filet. Vous devriez fermer votre portail, peut-être. Elle va rentrer, hein? Oui, fermez le portail. Fermez le portail, hein? Doucement, Kiki. Ouais. C'est bon, là! Ah, c'est pas un événement ordinaire, hein? Je suis le garde champêtre de Poisson. 2 gorilles se sont échappés. Ils étaient dans un camion de transit. Donc nous, on a réussi à rattraper le mâle. Et il y a la femelle qui est en liberté. Il va vous défoncer le camion, hein? Oui, c'est pour ça qu'on attend un format plus adapté. Oui. On a un parc là qui est fermé. Ouais. Mais bon, un animal peut rentrer, il n'y a pas de problème. Ouais. On peut y aller tout de suite? Bien sûr. Bon, Jean-Yves, si des fois sur la commune tu vois un gorille,
Un gorille. Bah, un singe, tu sais pas ce que c'est qu'un singe, un gros singe, là? Hein? Si des fois tu vois, tu m'appelles. Voilà, bah, on a mis tout le monde Au courant. Bon, ben, courant, bon, comme bah, ça devrait... Ok, bon, bah, ça se trouve, il est pas loin. Hein. C'est quoi que là? Bah, là, tout de suite, là. Ah oui, il est là, là. C'est bon, on l'a eu. C'est une affaire qui marche. Mais ça y est, bon, apparemment, on l'a chopé, là, hein, dans le parc du château, là. Aussi grand que toi. Aussi grand que toi. Qu'est-ce qu'il y a, Maureen? Il y a notre gorille qui est parti. Notre gorille à nous s'est échappé. Alors il faut lancer un avis de recherche. Très vite appeler la fameuse brigade cynotechnique. J'appelle donc pour retrouver Pierre Bénichou sur ce plateau, l'adjudant Olivier Jondeau et le colonel Dominique Grandjean. Bonjour. Des gorilles, ça, vous avez déjà dû en rattraper? Ah bah ça nous faisait bien rigoler en coulisses parce qu'en fait on l'a vécu ça. C'est vrai? Pas avec un gorille, hein, avec un enfant poilu. Un gros chimpanzé qui ressemblait à un gros enfant poilu. Ben, ils sortent d'où? Des zoos, généralement? Non, ce serait trop facile. Ils sortent de chez des particuliers. Si on parle de ce chimpanzé, ils sortaient d'ailleurs de chez une vedette bien connue qui habite Montreuil. Et voilà, il y a plein de gens... Non, c'était pas Joe Star. Non, je donnerai pas de nom. Ah bon, d'accord. Mais il y a beaucoup de gens comme ça qui ont des animaux sauvages, enfin sauvages, en tout cas des animaux exotiques chez eux? Oui, beaucoup. Beaucoup trop. En milieu urbain, je trouve que c'est d'une stupidité notoire, pour être très franc. Ça sera notre message du jour. Parce qu'il y a un peu tout et n'importe quoi. Je crois que du reptile, c'est clair, mais du fauve, du singe, les primates, c'est... Vous les rendez à leurs propriétaires une fois que vous les avez rattrapés? Ça dépend des fois. Pour une bonne et simple raison, c'est que légalement, on est tenu de les rendre aux propriétaires, parce que finalement, il y a très peu de textes qui interdisent ce genre de choses. Dans la mesure du possible, on essaye de faire en sorte que non, c'est-à-dire de recycler les animaux dans des circuits où ils n'auront pas l'occasion de se montrer dangereux. Vous dites, enfin j'ai lu que vous disiez que on a le droit de commander un cobra sur Internet, on vous envoie le cobra à la maison. C'est-à-dire un serpent venimeux tout à fait dangereux. Oui, faites l'expérience. C'est ça qu'il faudrait interdire d'abord. Il faudrait l'interdire, mais pour ça, il faudrait qu'il y ait des lois, et actuellement, il n'y a pas de loi dans ce domaine-là. C'est du ressort du ministère de l'Environnement. On commence la légende urbaine, parce qu'on a tous entendu parler, notamment du couple qui a pris un petit crocodile, et quand il a commencé à grossir, il l'a mis dans les toilettes, il est parti dans les toilettes, il a grossi dans les égouts, et après qu'on est aux toilettes, on regardait s'il n'y avait pas un crocodile qui allait sortir. C'est vrai ça? Est-ce que oui, non, c'est pas légendaire, ça existe malheureusement. Oui, il y a des gens qui ramènent des animaux de voyages divers et variés, et puis ils réalisent a posteriori que l'animal il grandit, et puis ils savent plus trop quoi en faire, pardon. Et donc c'est le cas. C'est pour ça que je suis restée petite, c'est pour qu'on me garde. J'ai envie de faire parler l'adjudant Jondeau ici. D'abord, première question, comment on fait pour devenir pompier cynotechnique? Est-ce que vous êtes un pompier comme un autre, puis d'un seul coup on dit tiens, allez hop, vous allez aux animaux exotiques, ou est-ce que c'est par choix qu'on devient pompier cynotechnique? Alors je crois que dans un premier temps, on est un pompier comme un autre. D'accord. Et après, on a une attirance pour les animaux, c'est-à-dire qu'on aime bien voir comment ça évolue et être, je dirais, constamment baigné dans ce domaine. Alors vous avez amené un petit camarade à vous, là? Voilà, j'ai amené un petit camarade. Ah non. Ça, c'est à peu près. Ça, c'est le 3e motif de capture Ouais. chez les sapeurs-pompiers de Paris. C'est-à-dire que sur ce qu'on fait en région parisienne, voilà, on intervient environ une centaine de fois par an pour ce type d'animal. Et ça, c'est quoi ça? Enfin, c'est un serpent, d'accord, mais. Ça, c'est un python royal. Il vit chez vous, cet animal vit chez vous. Celui-ci vit Et à la votre collègue caserne. vient de dire que ceux qui gardaient des animaux comme ça étaient Alors. complètement cons. Oui, mais on peut C'est le ce dire. qu'il a dit, il a dit c'est une connerie notoire. Je pense qu'il faut différencier deux choses. Et alors, où est-ce que vous accrochez les casques s'il n'y a pas de Voilà. python? Oui, alors non, sérieux. Voilà. Je pense qu'il faut différencier deux choses. Il faut différencier l'animal qui est venimeux, qui n'est pas celui-ci, parce que je ne permettrai pas d'amener, enfin, je ne me permettrai pas d'amener sur un plateau télé un animal venimeux, et un animal qui est constrictor, qui risque de mordre, que je ne prêterai à personne, que je ne passerai à personne. Je Oui, mais pense que attendez là- les enfants, ce que vous ne nous dites pas, c'est que vous avez comme animal mascotte à la caserne un boa constrictor. C'est pas une Ils l'ont mascotte. sauvé, mais il est... Non, mais cet animal-là... Pas celui-là, un boa. Oui, mais on a nécessité d'avoir ce type d'animaux parce qu'il faut former les personnels aussi. Ton boa constrictor, il sert à apprendre aux jeunes. Raphaël, qu'est-ce que je veux dire, vous sauvez les animaux en perdition. On peut dire, est-ce que vous pouvez aller dans les campagnes françaises pour sauver les animaux qui courent derrière des gros cons avec des fusils?
Là aussi, je passerai de tout commentaire. J'ai mon avis personnel, moi qui aime bien les animaux. Donc, bon, j'irai bien, oui. J'irai bien. Jean-Luc? Moi, j'ai lu dans la doc une chose qui m'a vraiment étonné. Est-ce que c'est vrai? Il paraît qu'il y a des renards et des sangliers à Paris. Ouais, alors ça c'est quelque chose qu'il faut que les gens... Mais surtout, comment ils font avec le prix des loyers? C'est ça que je voudrais savoir. Non, mais vous savez, le renard, une fois qu'il a vendu 2-3 fois sa propre fourrure, ça le fait. Hein. Je pense qu'il peut se payer un bon loyer. Mais des sangliers à Paris, où ça? Dans les parcs. Non, pas dans les parcs. Vous savez, pendant des années, on a été en France face à un problème qui est la rage. Alors la rage, pour arrêter le front de rage, on tuait, on abattait les animaux, et puis il y avait une espèce de vide sanitaire qui empêchait la rage de pénétrer en France. À partir du moment où il n'y a plus la rage, les animaux, ils recolonisent le territoire petit à petit. Et quand ils arrivent dans un tissu urbain, un renard ou un sanglier ou toutes ces bêtes-là, il y a à bouffer partout, je veux dire, il y a des poubelles dans toutes les rues. C'est pas fatigant. Donc, il y a des sangliers, on peut voir des sangliers dans les rues. Mais on capture régulièrement des sangliers, on en a fait un... à Pierrefitte, il n'y a pas très longtemps. Quelqu'un vous appelle et vous dit « Monsieur, il y a un renard dans mon immeuble », vous vous déplacez tout de suite. Vous ne vérifiez pas que je ne suis pas en train de délirer, en train de... Non, de temps en temps, on a des surprises, mais c'est la mission des sapeurs-pompiers. Il y a une salle qui s'appelle la salle 18, qu'on vous appelle au 18, où les gens sont un peu habitués, ils font un peu le tri quand même. Hein. C'est ça, vous n'avez pas un numéro direct, vous, on ne vous appelle pas vous. Il faut d'abord passer par le 18 et après c'est le 18 qui vous envoie... Parce que demain, vous allez avoir des blagueurs après l'émission qui vont dire « Allô ?» Oui, mais enfin, en règle générale, ils s'en souviennent aussi, attention, hein, parce que quand vous appelez le 18 pour un problème comme ça, on vous envoie un engin qui est du centre de secours le plus proche, plus un engin qui part de Saint-Denis, plus un vétérinaire qui part de Maison-Alfort, et tout le monde se retrouve sur l'intervention. Ça coûte cher. Si c'est pour jouer, ça coûte de l'argent aux contribuables. C'est donc une coïncidence ou c'est pour ça que rue Saint-Denis, il y a tellement de femmes qui ont des chaussures en serpent et des renards autour du cou? Vous croyez que c'est... On va remercier Olivier Jondeau et Dominique Grandjean de la caserne des pompiers cynotechniques à Saint-Denis. Merci à tous les deux. Au revoir. Notre dernier invité pour ce soir, c'est Gérard Louvain. Il fait partie des ténors du monde du spectacle. Il est à l'origine de célèbres émissions telles que Ciel Montmardi, Sacrée Soirée évidemment, les Miss France ou même Star Academy, dont il sera peut-être le directeur l'année prochaine. Il va nous le confirmer dans un instant. Il a aussi produit de nombreux spectacles, des comédies musicales à succès, Roméo et Juliette, Belle, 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 des artistes comme Pierre Palmade. Cette carrière exemplaire, Gérard Louvain la raconte dans son autobiographie chez Albin Michel, autobiographie intitulée Chaud devant. Nous allons tester ensemble ce livre en la présence de son auteur, Gérard Louvain. Alors, Gérard Louvain est un personnage évidemment connu aussi par les téléspectateurs maintenant, même si on ne vous voit pas souvent à la télévision. Et plus connu certainement encore à partir de l'année prochaine si vous êtes vraiment le directeur de la Starac. C'est pas complètement sûr. Dites à ce propos, ça se passe bien la tournée avec Pierre? Pierre, ça se passe très bien. Vous étiez inquiet quand même, hein. Ça a été toute une question qui quand même a bouleversé la France pendant des semaines. Pierre, fera-t-il la tournée, oui ou non? Gérard Louvain disait non, oui, non, oui. C'est qu'on m'a arrêté dans la rue, partout, la police, je prenais l'avion, et le commandant de bord un jour m'a demandé ce qu'il va faire la tournée. C'est quand même incroyable. Et vous avez craqué quand même finalement. Ah oui, vous savez, j'ai beaucoup hésité, mais le spectacle. Vous ne regrettez pas, il est bien? Oui, très bien, franchement. Bon, pas de regret, il est là tous les soirs. Il est là tous les soirs, Enfin, il est très c'est sérieux. pas un peu une mise en scène quand même, tout ça, pour nous maintenir en on est haleine? comme vous, hein. Comment? Ah, ça c'est honnête au moins. Alors justement, ça tombe bien parce que c'est vrai que vous êtes un personnage aussi controversé, Gérard Louvain. On aime ou on n'aime pas vos émissions, on aime ou on n'aime pas le personnage que vous êtes. Mais j'ai confié votre bouquin à chaque membre de l'équipe en me disant, bon, il y en a bien un qui va me dire, dites donc... Et puis, alors j'ai la surprise, là, parce qu'on me fait une petite note. Ils ont quasiment tous adoré ça. Je me disais, il va y avoir un peu de mouvement. Ça m'a coûté cher. Ça vous a coûté cher? Oui, c'est que vous les avez payés. Non, je me disais, il va y avoir du mouvement sur le plateau, ça va un peu se friter, Gérard Louvain. Apparemment, ils ont adoré votre bouquin. J'ai envie de commencer par Claude. Eh ben écoute, moi je te connaissais que depuis l'affaire Pierre et la tournée de la Starac. Oh, Claude. Mais je te jure, je te demande pardon. Hein. Non, non. Je prends ce bouquin, je me dis merde, Gérard Louvain, c'est la Starac. Je l'ai ouvert, je n'ai pas pu m'en décrocher. J'ai passé la nuit dernière pour le finir. Formidable. Mais qu'est-ce qui vous a plu alors tout, je vais te dire 3 choses. D'abord, son enfance, ses parents avaient un salon de coiffure, il étouffait un peu là-dedans, ils lui ont fait faire un CAP de cuisine, il détestait ça. Et tout le temps, il se disait, il y a une autre vie, il y a une autre vie, je vais faire autre chose après ça, et ça j'adore. Et après, la deuxième chose,
ce que tu dis sur ce que j'appelle le triangle des Bermudes, Libération, Le Monde, Télérama, tout ce qui est populaire, on éreinte systématiquement, ça m'est allé au cœur, puis je suis restée 40 ans au monde. Et la troisième chose, c'est ce que tu dégages sur les copains, alors là. Enfin, sur ceux à qui tu as affaire. Il y a des passages... Il balance, hein. Il balance. Je balance pas parce que je dis ce que j'ai vécu. Je ne dis pas comme certains qui écrivent des bouquins, qui disent je juge un tel, un tel, un tel. Je juge pas, je l'ai vécu. Non, mais d'autres se seraient retenus. Bah ouais, mais moi j'ai la réputation de ne pas avoir vraiment une langue de bois. Plutôt grande gueule, quoi. Je suis assez grande gueule. Maureen Dor. Moi, Bonjour, Maureen. Bonjour, j'ai adoré. Alors moi, c'est la même chose aussi. Franchement, je trouve que votre couverture, elle est cheap par rapport à la qualité du bouquin. J'ai un éditeur, moi je choisis pas. Hein, c'est vrai voilà, ce bouquin est génial parce que, comme dit Claude, il n'y a absolument pas de langue de bois. C'est ce qui est dit est dit. Et c'est drôle. S'il vous plaît, racontez aux gens la manière dont Claude François sabotait le spectacle de Alain Chamfort. Alain Chamfort étant quand même le protégé de Claude François, il avait droit à faire la première partie du spectacle, raconter comment l'autre... Claude François, c'est pas qu'il était méchant, c'est qu'il était jaloux, comme tout artiste. C'était son élève, c'était son bébé, et à côté de ça, il commençait à prendre un peu d'ampleur, ça l'ennuyait un petit peu. Donc j'ai plein d'anecdotes, mais la meilleure, c'est par exemple à Lausanne, il me dit, il faut mettre, tu sais, le public suisse, il est terrible, il faut mettre des barrières, les filles sont déchaînées, il faut la première partie, et puis la deuxième, il faut mettre des barrières à 3 mètres de la scène pour que les fans ne puissent pas monter sur scène, sinon vous allez être envahis. Moi, je les mets, les barrières. Donc, première partie, le pauvre Alain, il chante devant 3 mètres, les filles qui crient à 3 mètres, puis, je passe l'entracte, j'entends... Bien sûr, qu'est-ce qu'il a fait? Il a enlevé les barrières. Et la deuxième partie, les filles étaient montées sur scène. C'est-à-dire qu'ils débranchaient la sono. Vous mettiez un vigie devant la sono pour que Claude François ne débranche pas le truc. C'est énorme. Alors, j'ai jamais la preuve de ça. C'est parce qu'à chaque fois, il me disait non, mais comment... Non, c'est pas possible. Comment tu peux penser ça? Je n'ai jamais la preuve que c'est lui. Et à la fin, je raconte à Genève, patinoire de Genève, j'avais des gens de partout qui bloquaient de partout les prises de courant et tout. Je faisais attention à tout. Et je dis à Chamfort, on peut y aller. Et deuxième chanson, ça arrivait toujours à la deuxième. Deuxième chanson, il y a un monsieur qui arrive sur scène, madame, il prend le micro d'un Chamfort, il fait « Alerte à la bombe !» C'est pas génial. Mais pourtant, il était sûr de lui, Claude François, quand même. Vous connaissez un artiste qui est sûr de lui? Non. Et moi, mes souvenirs de Claude, c'est quelqu'un d'inquiet, c'est quelqu'un de triste, c'est quelqu'un... Donc, toujours inquiet. Pendant que les filles lui sautent après, il est inquiet. Comme encore une fois, tous les artistes. Pierre Bénichou. Moi, justement, à propos de Claude François, ça m'a fasciné parce que j'ai trouvé que vous viviez un calvaire. Vous avez vécu un calvaire avec lui, quoi. Non, pas du tout. Mais si, écoutez, vous racontez la façon dont il vous vire devant tout le monde et qu'après il revient, qu'après vous voulez plus. Il me vire pas. Non, vous avez mal lu le bouquin, c'est moi qui pars. C'est-à-dire qu'à un moment, il me gonflait tellement, ça faisait 15 jours que j'étais là, et il m'engueule pour une histoire d'une rayure sur un camion, mais ridicule. Je range mes affaires, je prends mon petit sac et je me tire. Il y a 15 jours que je travaillais chez lui, j'étais rien. Je me tire, et là, il me rattrape. Le monsieur, là, que vous voyez au téléphone, Jean-Pierre Bourter, me rattrape pour Claude. Où tu vas? Je dis, moi, je m'en vais, je travaille pas chez les dingues, moi. Et à partir de là, ça a été bien, mais il gueule une fois. Il vous testait, il se mettait à gueuler sur vous. Si vous disiez rien, c'était 4 ans d'enfer. À partir du moment où on se rebellait, plus de problème. Est-ce que c'est pas la plus mauvaise place, finalement, producteur? Souvent, ils se plaignent, ils disent, finalement... J'aurais peut-être dû être artiste moi-même parce qu'on a tous les inconvénients. Vous tous êtes artiste. Ouais, vous vouliez être artiste? Moi, je le dis dans le bouquin. Dans un groupe, j'étais chanteur de bal, j'étais régisseur, j'ai fait un peu de cinéma. Je rêvais d'être artiste, puis j'ai vite compris qu'à un moment, c'était mieux d'être derrière que devant. Oui, mais quand même, c'est vous qui subissez les caprices des artistes. Ouais, mais je préfère les vivre et ça fait 25 ans que je les vis ou 30 ans. Je pense que si j'avais été artiste, j'aurais pas duré 30 ans. Pierre, encore un mot sur le livre. Alors, ce que je voulais vous dire, moi, je disais ce calvaire, c'est que vous êtes un des patrons de la télé en France. Vous avez fait 2000 émissions, vous êtes quelqu'un... Qu'est-ce que vous allez vous fourrer dans Star Academy? Il n'y a que des coups à prendre. Vous n'avez plus assez d'argent? Et maintenant vous dites, il se peut que je fasse le 2e Star Academy. Mais laissez tomber. Quatrième. Quatrième. Il y en a 2 que vous avez Mais il produit la tournée après. Ça peut être que l'appât du gain, c'est pas l'amour de l'art. Ah non, justement, c'est le contraire. Vous permettez une seconde? Oui. Non, mais sérieusement. Non, c'est un vrai débat, mais alors là, il y a un point à quart d'heure, parce que vous avez tort de A jusqu'à Z. Non, j'ai tort de A jusqu'à Z. C'est pas parce que les gens font Star Academy, et je défends ce programme, parce que c'est pas parce qu'on a 20 ans qu'on fait Star Academy qu'on est un con. Mais je dis pas ça. Il y a aussi des... Parce que vous êtes tous un bon spectacle. Tous un bon spectacle. Mais à un moment, on arrête.
On ne fait pas Star Academy. On ne reste pas un coiffeur de Rincy qui a réussi toute sa vie. On est un roi. On est un roi de la télé et on se permet autre chose. Je ne comprends pas. Si j'ai un regret dans ma vie, c'est de ne pas avoir eu le concept. Parce que moi, je ne suis pas le producteur de l'émission, c'est un bémol. Mais j'aurais adoré parce que c'est du spectacle, c'est du découvreur de talent, c'est de la chanson, mais c'est formidable. Moi, j'ai découvert Florent Pagny. Et du pognon. J'ai découvert Florent Pagny dans un bar. Je dis que s'il avait fait Star Academy, Florent Pagny, il aurait gagné 5 ans de sa vie. Parce que c'est pas parce qu'on fait Star Academy qu'on n'a pas de talent. Et vous pourriez me répondre, j'ai produit aussi un film de Piala. Voilà. Vous pourriez me répondre ça. Ça serait plus intelligent que dire vous n'avez rien compris, mon pote. Je m'en vante mais non, pas. mais oui, ça c'est bien. Je m'en vante pas, j'ai ça fait compte Piala, dans une Piala, j'ai carrière pas gagné un de rond, faire ça des m'a- choses ça- comme ça m'a- ça Et m'a- j'ai- alors ça vous a coûté. j'ai perdu 6 millions de Regardez, francs. vous venez aujourd'hui dans mon émission, enfin dans l'émission à laquelle. Sacré soirée. Non, mais non, dans l'émission à laquelle je participe, j'avais fait court, et je dis à des millions de Français que vous avez produit un film de Piala. Ça, c'est gentil. important, même si ça vous a coûté de l'argent. C'est gentil. Alors que la star, un grand garçon comme vous, non, mais sérieusement. Bon, là, vous faites aussi un peu de spectacle. C'est pour rire. Mais moi, mais s'il y avait eu la Starac à mon âge, à mon époque, Ça, vous la faites maintenant, la Starac. et Greg le millionnaire. C'est très bien, Greg. Vous saviez qu'il était voyou rien, ou pas? mais c'est formidable. Non, de vous à moi, vous C'est saviez. un concept fabuleux. Mais franchement, alors là, allez, on est entre nous, Gérard Ouais, Louvain, là. personne on ne oublie regarde. le public, Fermez, on s'il vous oublie... plaît. Allez. Étienne, tu regardes franchement, pas. vous n'y croyez pas qu'il va arriver à être comédien, Greg le millionnaire? Et pourquoi? C'est pas possible Stevie, aujourd'hui. il est bien comédien. Mais Stevie, oui. mais ça, c'est bas. Ça. Ben non, mais Stevie, il est comédien d'où? Il a fait le Loft, il est comédien. Pourquoi Greg le millionnaire, il n'est pas comédien? Parce qu'il est moins marqué aujourd'hui. Greg le millionnaire est tellement... Comment Stevie, il est moins marqué que Greg le millionnaire? Mais vous rigolez. Même lui. Stevie, il a du mal à ce que les gens oublient. Là, on verra ce que ça donnera par la suite. Mais même dans la pièce, les gens y allaient effectivement avec une vraie curiosité pour savoir si ça allait marcher. Ça a marché, tant mieux. Il faudra voir pour la suite. Rien n'est gagné. Mais Greg le millionnaire, les gens vont réussir à oublier que c'était ce type qu'ils ont vu dans une émission. Je lui souhaite, c'est pas la question, mais vous y croyez? Moi, il m'a fait un essai l'autre jour pour Norian Cachot au gymnase, tout seul sur scène devant 10 personnes. Il nous a fait un essai de 20 minutes. On est tous restés sur le cul, je dois le dire. Mais sauf que sur l'affiche, vous n'allez pas mettre Greg le millionnaire. On va mettre Grégory Basso, et puis voilà. Qui aurait pu être dans l'île de la Tentation, vous mettez un truc comme ça, par exemple. Et qui vous dit Bien qu'il sûr. ne fera pas cette année? Non, mais ce que j'aime, c'est son côté. Moi, ce que j'aime en vous, c'est votre côté voyou, quoi. Non, je vous que voyais je bien fais. quand vous faisiez le baron à la foire du trône chez votre oncle. Alors, j'étais à la foire du trône, je tournais la roue pour ma famille. Allons-y les gagnants, allons-y les vénards, dans les numéros, les kilos, dans les couleurs, les gros lots. J'ai fait ça vraiment. c'est bien. Et de l'autre côté, il y avait le client qui mettait les petits ronds, vous vous rappelez, Bien sur sûr, les trucs. bien sûr, bien Et de sûr. temps en temps, parce qu'il y avait des gens qui repéraient la roue, comment elle tournait, sûr. qui gagnait trop, Et bien de sûr. temps en temps on se change, et j'allais de l'autre côté, et j'avais 2 grosses pluches. Oh, je disais, j'ai gagné ça là, et tout. Et les gens disaient, oh, là, on gagne, on Mais gagne. alors, Et comment c'est vous ça, voulez bah, qu'on vous croie aujourd'hui? Il n'a pas gagné, il a gagné. C'est ça le problème. Jean-Luc, vous l'avez lu aussi. Oui, je l'ai lu et puis j'ai adoré ça aussi parce Merci que c'est... tous, hein. Non mais c'est vrai parce qu'on a l'impression qu'on est au bistrot et Gérard nous raconte ses histoires parce qu'en plus il raconte remarquablement bien. Alors, c'est très bien écrit par Catherine Siguret, quand même, qui écrit avec moi. C'est gentil d'avoir Qui a mis son remis. nom. Ah non, c'est obligatoire. Parce que moi, j'ai fait Ça, le c'est puzzle, honnête. elle a tout remis dans l'ordre. J'ai pas écrit le bouquin, j'en aurais été incapable. Au travers de toutes ces aventures, on se dit aussi que, à travers tous les artistes que vous décrivez, que c'est un métier qui abîme quand même, que vous en êtes pas mal sorti par rapport à ça, sauf cet épisode où vous allez, je crois, dîner chez Lescure et pour décrocher un contrat pour une émission. Et c'est quand même, vous êtes quand même assez superstitieux et votre voyante vous avez dit il faut déposer du gros sel à Du chaque gros coin de la sel à table. chaque table, ouais. Et il paraît que ça a été un enfer pour C'est pouvoir au déposer bureau à ça. France 2. On m'avait dit il faut que tu mettes du sel. Du gros sel béni pour ne rien vous On cacher. dit ça pour le permis de conduire aussi. Dans le bureau. Et je rentre dans le bureau de Pierre, que je connais quand même. Donc je ne suis pas assis comme ça. Je suis debout. Alors c'est facile, vous voyez là, c'est facile de rentrer. Alors je mets un peu de sel comme ça, un peu de sel comme ça. Mais je dis comment je vais aller de l'autre côté? Et j'y vais discrètement. Je dis t'as une belle vue, hein, clac. Hein, ben. Et là on voit sur quoi? Clac. Et il y a le mec qui a fait le ménage le lendemain. Il a dû trouver du gros sel dans le bureau. C'est vrai que ce qui est formidable, c'est qu'on sent qu'il y a un amour énorme pour ces artistes. Sauf pour Zitrone, quand même. Pardon. Ah oui, Zitrone, c'est un fou furieux. Mais c'est drôle. Racontez Zitrone. Parce que Zitrone, je l'ai vécu en tant que serveur. Alors, là, dans les wagons restaurants. Ouais. Et il arrivait dans le wagon Il était restaurant. serveur de wagon lit. Ah non, aussi. mais quand on le voyait arriver, il y a une boîte de réclamation dans les wagons restaurants. Et la boîte était pleine quand il partait. Alors, il voulait déjà un compartiment pour lui tout seul. La table, il a voulu pour lui tout seul. Il mettait sa machine à écrire. Et un jour, sur le Paris-Milan, le Cisalpin, il y a une frontière à passer. Et il y a les flics qui montent. Et il lui demande ses papiers. Il dit, mais comment, vous ne me connaissez pas? Moi, 8 millions de téléspectateurs me connaissent. Ils l'ont descendu sur le quai. Ils lui ont donné des amendes à pu en pouvoir. À chaque fois qu'il montait dans le train, on avait une emmerde.
Et après, il y a une petite anecdote où je l'ai rencontré plus tard, dans une rue où franchement, on peut penser qu'il a un petit Tu grain. sais, les chauffeurs de taxi de Paris en parlent encore. Ah, je sais. Non, mais je sais. Sur la fin, il était plus gentil quand même. Moi, je l'ai connu sur la fin et on se dit Là, il qu'il est au top maintenant. il était plus aimable. Raphaël Mesrahi. Oui, bah alors Gérard Louvain, justement, Vous avez travaillé ensemble. On a travaillé ensemble, enfin, c'est très particulier. Moi, j'aime beaucoup Gérard Louvain pour tout ce qu'il a fait pour moi, bien que rien n'ait été diffusé à la télévision. Et c'est-à-dire qu'on a fait... Non, mais c'est vrai... C'était assez drôle quand même. Il a toujours été adorable. Il me dit c'est super, à mon avis on va te lancer, ça va être un grand moment. Je dis bah avec plaisir, j'ai une super idée. Il me dit vas-y quoi. C'était pour une émission de Foucault, c'était Le Monde est fou. Il me dit vas-y, alors moi je dis Jean-Pierre, j'ai une idée, je vais me déguiser en flic, je vais arrêter les gens dans la rue et ça va être drôle. Donc je suis déguisé en flic, j'arrête les gens dans la rue, j'arrête une dame, je dis bonjour madame, est-ce que vous vous dérangez, police nationale, vous pouvez sortir de votre automobile, me présenter les papiers du véhicule, etc. Retirer votre ceinture de sécurité. Et la femme s'approche, elle me dit mais pourquoi vous me dites ça à moi, parce que je suis à pied. Et je montre la cassette à Foucault. Foucault il me dit c'est vrai, pourquoi tu dis ça? Parce qu'elle est à pied. Je dis bah on peut pas tout expliquer à tout le monde. Enfin bref, pas de chance, c'est nous qu'on l'a récupéré. En 2 mois, il m'a fait 3 caméras cachées, on n'en a jamais passé une et il m'a coûté du pognon. Vous êtes quand même passé parfois à côté de vraies personnalités. Moi, je me souviens être venu dans votre bureau tout débutant. Je ne sais pas si vous vous en souvenez. J'étais venu avec Laurent Gérard et Virginie Lemoine. Là, vous êtes passé à côté de Laurent Ruquier, Laurent Gérard et Virginie Lemoine. Ouais, les deux vrai. autres, c'est pas grave, mais Virginie Lemoine. C'est vrai. Je crois que c'est un peu... Vous jouez avec nous? Si vous voulez. T'as qu'à finir. Vous ne devriez pas avoir trop de mal à aider mes camarades à compléter ces quelques phrases. On commence par une phrase de Keith Richards qui déclare « Je n'ai jamais eu de problème avec, j'ai eu des problèmes avec ». Ça, c'est facile. Alors? J'ai jamais eu de problème avec l'alcool, j'ai eu des problèmes avec la drogue. Non, mais c'est presque ça. J'ai jamais eu de problème avec la drogue, j'ai eu des problèmes avec les dealers. Non, mais la première partie, c'est ça. Je n'ai jamais eu de problème avec la drogue. La drogue? J'ai eu des problèmes avec le manque. Non. Avec la Avec police. Avec la police. Bravo, Jean-Luc Lemoine. Avec la police. Sophie Marceau, vous connaissez? Bonne amie aussi. Elle déclare « Je crois qu'une femme, c'est absolument le contraire D'un homme. d'un homme. » Voilà, faut pas chercher plus loin. Ce sont des phrases extraites d'un bouquin de Dominique Duforest. Parlez-vous, le People, qui vient d'être publié. On s'est amusé parce qu'il y a une belle collection. Hein. Vanessa Demouy, par exemple. Elle déclare « Ça me plaît d'être épinglée Dans la cabine des routiers. dans les cabines de routiers. » Bravo, Valérie Mérès. Bravo, Maureen Dor. Pourquoi je vous appelle Valérie Mérès, je ne sais pas. Allez, un de vos meilleurs souvenirs dans ce métier. Jean-Pierre Foucault, non, aussi? Ouais. L'ami d'amis, 17 ans de travail sans ça de problème. Ouais. Ça, alors là, je le souhaite à tout le monde, franchement. C'est un mec comme ça. C'est très touchant, je suis sûre que c'est très touchant ce que tu écris sur vos rapports. Qu'est-ce qu'il y a, Maureen? Je l'entends ronchonner devant eux. Non, parce que je crois que l'autre n'a pas été touché comme ça depuis le Dalai Lama, quoi. Alors là, j'étais beaucoup plus touchée par Louvain. Non, mais tu m'émeus beaucoup quand tu dis permets que ça. je réponde. J'étais beaucoup plus touchée, amusée, galvanisée par le livre de Louvain, par les trucs de Dalai Lama, je comprends rien. Ah, enfin, Ça me j'avoue, tombe des enfin mains. J'ai Chaud jamais devant chez Albin Michel. Notre invité était Gérard Louvain. Merci, à demain. Merci à vous.